Malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac raan ɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö kuäär Western Equatoria kiɛ governor, ca lat ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kual kiɛ cɛ corruption cɛ jɛ lat. Banɛ ruacdɛ banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱ ɛn governor Futuyo wa jɛn tëë kɛ ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, banɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ gua̱a̱. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ɛmɛ bɛ cop guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn ruac nhial liŋ te dee naath dee kɛ gɛr ɛn ɛmɛ kɛɛl, ca kuäär kiɛ governor duŋ Western Equatoria ram mi cɔal kɛ Futuyo, ca jɛ lat ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, kua̱r tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan kiɛ ministry. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bikɛ cua liŋi ɛ gua̱a̱. Banɛ cu rɛy lɛr min ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca governor duŋ Western Equatoria, ca tetdɛ kiɛ ca jɛ jek ɛ lo̱c cɛ kual. You know, kiɛ cɛ corruption cɛ jɛ lat. Alfred Futuyo jɛ ram la governor kä Western Equatoria, ca lat ɛn ɣöö ca tetdɛ jek rɛy kuakni ala ɣöö cɛ rɔɔdɛ nu cikä ɛ kuackɛ. Ca lat ɛn ɣöö Futuyo kiɛ governor Futuyo kä Western Equatoria ram kɛl kä kumɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö ca cɔl kɛ gua̱a̱th ɛn la salary ni ɛ wä thi̱n kiɛ yio̱w ti la ka̱pkɛ ɛ la̱t kumɛ rɛy wec ɛn kɛpɛ kä Western Equatoria kä ɣöö derɛ gua̱a̱th in derɛ jɛ nyoth. Kä cuɛ lat ɣöö thilɛ yio̱w ti cɛ jek kiɛ yio̱w ti ci ben kä jɛ. Lo jɛn cak ni jɛ kä. Ca lat ɛn ɣöö kä cu naath gua̱c thi̱n ɛn nɔmɔ lo cu jɛn ɛ gak rɛy parliament kä mɛndan ɛn ruac naath thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ni thilɛ yio̱w ti cop kä jɛ. Cu rual ɛmɔ cu tuɔɔk rɛy gua̱thdan ɛn duɔl naath thi̱n mɛn ti minister thi̱n kɛ kui̱ yio̱o̱n tɔ̱tɔ̱. Ca guic ɛn ɣöö jɛn cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö bɛ wee wä nhiam kɛ corruption ɛn ca nɛn kä jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca guic kɛ jɛ cɛ kuak tɔ̱ cɛ kɛ yar. Alo dee jɛ kɛp kiɛ dee jɛ yiɛn kiɛ derɛ gua̱thdan ɛn cɛ yio̱w tɔ̱ cɛ kɛ la̱th thi̱n, derɛ jɛ nyoth. Ca lat ɣöö ca warɛgani bä ca kɛ nyoth ti nyoth ɣöö ci yio̱w ca kɛ ja̱k rɛy wecdɛ kä Western Equatoria. Kä yio̱w bäni mi wä kɛ rɛy wec, la kuäär la tha̱a̱nyä mi kän kuäär kän tha̱a̱ny, dee jɛ kulɛ ŋa̱c di ɛn ɣöö yio̱w tɔ̱ cikɛ wä ɛn thɔŋ mi kän kuäär mɔ kän tha̱a̱ny. Ɛn ram la governor Futuyo, jɛn kɛ kui̱dɛ cɛ guic ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ nɛmɛ ci cuɔ̱ŋ kiɛ ka̱n thilɛ yio̱w ti ca nöŋ kä lat kɛn ni salary tin ka̱pkɛ civil servant kiɛ nath tin kɔn la la̱t kumɛ. Ce̱tkɛ nath tin kɔn ruacɛ kɛn tin kɔn tin go̱rkɛ yio̱w kä kumɛ ko mi ca yio̱w ca kɛ ja̱k. La kɛn ɛ cup mi cikɛ cup ba kulɛ wä da̱a̱k kiɛ ba kulɛ wä ka̱m naath diaal kɔn ti la la̱a̱t. Cɛ lat ɣöö jɛn thilɛ rial mi cop kiɛ yio̱w ti cop, ca guic ɣöö jɛn cɛ corruption cɛ jɛ la̱t. Kä ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi guic kɛ jɛn ɣöö kɛn yio̱w kɛn kɛ wä kiɛ cɛ tekɛ complain kiɛ ruany ti ŋuan kiɛ rɔl ti ci tuɔɔk kɛ kui̱dɛn ɣöö thilɛ ci na kɛp kɛ yio̱w rɛy wecdɛ. Kä yio̱w ti la kumɛ ka thöp kani kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal, ca guic ɣöö go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba jɛ investigate kɛ jɛ kiɛ ba jɛ go̱r kɛ jɛ kiɛ ba tharɛ ba jɛ go̱r kɛ jɛ. Duŋni ɣöö min di̱i̱t ɛn ca lat ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ ba jɛ suspend, kɛ ɣöö ca corruption ca jɛ nɛn kiɛ ca guic ɣöö ca kual kɛ kuak tin kɔn tin la kuak wec. Nɛmɛ jɛn la la̱t kɛ kä kumɛ mi tekɛ justice kiɛ mi tekɛ thuɔ̱k mi go̱o̱rkɛ ɣöö ba ŋa̱c. La nɛy ti ŋuan rɛy kumɛ kɛ mi thilɛ follow up ɛn ɣöö kuak tin kɔn ca ka̱m kuäär ɛmɔ kiɛ governor kiɛ ɛn ram ɛmɔ mi ca tetdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Mi ca thiec ɛn ɣöö yio̱w cikɛ wä ni kiɛ ca guäth tin kɔn tin cikɛ wä thi̱n ca kɛ nyɔk kɛ mi guic kɛ kɛ la nyoth jɛn ɣöö ba yio̱w tɔ ba kual. Kä nath tin kɔn naŋ kɛ yio̱w kɛ kua̱r. Jɛn cia kulɛ nɛnɛ kä jɛn kuäär Western Equatoria ɛn ɣöö ca guic ɣöö jɛn cɛ corruption cɛ jɛ la̱t, kɛ kui̱c ɛmɔ ba jɛ suspend kiɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, cɛ bia governor kä Western Equatoria kɛ corruption dan ɛn Ca lat ŋotdɛ ti naath kä guecdɛ kä ɣöö ba thar ba jɛ go̱r gɔaa mɛn warɛgan diaal ɛn kɔn nyoth ɣöö ci yio̱w cikɛ wä. Mɛn naath diaal ɛn kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ bä ba jɛ guic ɛn ɣöö ci yio̱w tɔ̱ cikɛ wä ni. Ko ɛn mi lat kɛ cɛ bä baaŋ bee ko tëëkɛ mi ca nɛn ɛ mi cɔɔdɛ la̱t. Dɔ̱ŋ naath ɛn kɔn tin thieekɛ jɛ, dɔ̱ŋ ka̱n thukiɛn ka̱n kä moc. Kiɛ jɛn dɔ̱ŋ dee kɛ wä rual kɛ jɛ mɔ bi kɛn lat i̱ kɛn Governor Futuyo kɛn ɛ yio̱w kɛn kɛ jakä ja cu guänh in kɔn wukɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛn lat kɛn ɛmɛ ɣöö cɛ corruption cɛ jɛ lat, kiɛ cɛ mi cia jɛn cɛ jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu rɔ du jakä kuäär mi bi corruption lat go̱rɛ nyiŋ wec kiɛ public fund. Bikɛ jakä ja cu guänh kiɛn, yio̱w duel gɔ̱ri, yio̱w caari, yio̱w duel wal. Kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi dee gɔaa kɛ kui̱ wec jɔni, ce̱tkɛ karabɛ kiɛ tin gɔw tin kɔn in dee lät kä wec pi̱w kɛn diaal tɔ̱tɔ̱. La ja go̱rɛ bi kuäär bɛ kɛ guic kiɛ bɛ car bä kɛ kui̱diɛn. Ci Governor Futuyo cɛ ti rɛy mac ɛn tämɛ ko ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä mi wa jɛ kɛ lo̱ kɛn ɛ kual kiɛ kɛn ɛ corruption kɛn ɛ jɛ lat. Thilɛ mi bi jɛ woc, bɛ te rɛy lat dan tëë thi̱n duŋ ni ɣöö ca jɛ yiëë thor kä ɣöö jɛn ca jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ tetdɛ cɛ jɛ moc. Ɛn ɛmɛ jɛn ɛn lɛr dan yɛn ŋäc jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kɔn nhɔk kɔn ɣöö bi kɔn lɛr bi kɔn ka liŋ kɛ thoŋ nɛy ti naath, go̱rɛ ni ji̱n bi subscribe. Jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.